K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kixye reheb' jun li jaljookil ru aatin re xk'utb'al chiruheb' naq tento te'tijoq junelik, chi maak'a'aq ch'inank xch'oolej. Sa' jun li tenamit kiwank jun aj raqol aatin li ink'a' naxxiwa ru li Yos chi moko naroxloq'iheb' li poyanam. Sa' li tenamit a'an kiwank ajwi' jun xmalka'an li na'ulyan rik'in chi xyeeb'al: «Chinaakol chiru li xik' na'ilok we». Chiru k'iila kutan laj raqol aatin ink'a' kiraj; ab'anan moqon chik kixye sa' xch'ool: «Us ta ink'a' ninxiwa ru li Yos chi moko nawoxloq'iheb' li poyanam, ab'anan us tinkol li xmalka'an a'in xb'aan naq nikinxch'i'ch'i'i. Mare anchal taachalyanq chi xk'eeb'al xtib' linjolom». Ut kixye li Qaawa': Chek'e reetal li k'aru naxye laj raqol aatin ink'a' tiik xch'ool. Ma toja' ta chik li Yos ink'a' tixkoleb' li sik'b'ileb' ru xb'aan, li neke'yaab'ank re li xk'ab'a' chi q'eq ut chi kutan, us ta tixk'eheb' chi oyb'enink? Ninye eere naq tixkoleb' chi junpaat. Ab'anan naq tol'elq li K'ajolb'ej, ma tolxtaw li paab'aal sa' ruuchich'och'? Raatin li Qaawa'. Nasaho'k qach'ool, at Qaawa', naq tatchalq wi' chik xqawahi'. Choohatenq'a taxaq, at Qaawa', xtaaqenkil xb'ehil li yu'am. Li rahilal taachalq sa' eeb'een, texk'ame'q chiru awab'ej. Mexk'a'uxlak tinye eeraatin, ut laa'ex ink'a' texxuwaq. Kanab chale at Qaawa', chak'ehaq xkawil li qach'ool. Qatiqaq taxaq laak'anjel, aawik'in taawanq kolb'a-ib'. K'ulure chaq li K'ajolb'ej re xraqb'al aatin sa' qab'een. Li junjunq te'xye raatineb' jo' chanru xyehom.